di dalam kampung tasabui bana di matuai dapat kabaken kamari awak selaku orang imam awak selaku orang pandai ko ado orang kematian ko ado memanggil taziah malin sultan nan orang himbau tuan ande tak kalau Cyril Asmara di sana lamo di sana menunggu Cyril Asmara kinilah masuk di tahun baru jago Cyril Asmara kembali ingin masuk di tahun 2021 ketemu dengan album Cyril Asmara ketik Sinar Padang Official boleh ketemu sama rabab-rabab Cyril Asmara yang terbaru. Bye bye di sana. Bye bye di sana. Ada penjahit malam di Sentol anak pintu Bananglah sagul luang larang rantawai di atasnya oh bananglah sagul luang larang rantawai di atas
masuk larang rantau akan nomor lalu cari YouTube otakana lakam nyoba manuang badan yori harapan bake suami kababini pulo disinan yo anak dagang amande indah bapak indah dusana indah seorang juo harapan gadang ke suami dapet suami menambah bini dapet suami kamana mabini ba itu kato teori medisinan kalau kok dipandang yori ba manuang pak manuang yuo anak de inyo natakana kok tando nda ibo nak disisari apa sisarina obat tinggal yona nak talok dona ibu di madu nak talok dipakai duo tapi dek sayang baket sari yona sari taman yona baket ayah yona kotak jo ayah nak sari nak makan kotak jo ayah sari nak minum kotak jo ayah sari nak lalu kotak jo apa nak kamandi dona kok sempat awak tinggal anak rumah nangko kita jauh dari badan ayah anak mande jo kamar seiba itu kato badan yori nyoba manuang sama seorang Tuhan nyoba manuang nyoba sama seorang sedang bamanuang kita bilang lah datang nyo anak badaninyo nak guna to etong lamu anak tu cadik lah dipandangi dakik-dakik bau muampit tahun anak lah cadik kok dilik obat kato badan diri sari onde ibu dengan mana mengaba manuang bu badan ibu ba itu kato badan anak Tuhan obat itu katonyo badan anak mendang anak mengecek menjawab badan diri yori onde sari anak mande yona
Onda ba adona mande ba manuang da adona salah pado mande mangkonyo mande kaba manuang tekana manso na lamo na Otakana manso na lamo hendak to bilang do lamo bana biari baganti biari baganti pakan sapakan yodu pakan tumpak di badan ayo di tadi Hoduo Johana badaninyo awak bamanuang dalam rumah di malu hendak ka bamanuang suami menambah bini tuan suami menambah bini tumpak di daerah matuai letau orang kesadonyo mansonyo iyo buya malin naninyo si malin sultan nyuala babini barunya tambah bini ciek lain kabanyonyo babini di daerah Limau Mani yo dakek dari pasar Banda Buek ba itu kato pae kato orang ala kato masyarakat iyolah orang matuai yo gilo bana buya malin yo lagi lo malin sultan awak salah kurang tahu di hadis dengan ayat tahu di halal juaramnyo pandai pulo babini duo tuan pandai pula babini duo tadang aju opa di badan yori tadang aju di talingo nak tani nyo menangan nyo masuk ke dalam rumah nyo kunci sekali rumah pintu rumah honyo bamanung sajo pak dalam rumah tarui kabilik nyo nan dalam suami ndak di rumah kalau inyo si buya malin hot samanja menambah bini lagak jarang pulang ke rumah adang babali adang indah yo pak honyo ambil anak dalam bilik anaknyo ambil nyo tangisi onde nak kandung sari mande yo nak hola malang nak tibo di awak mana hola malang nak tibo di badan sari lama malang nak tibo di awak nambah dua awak disiko anak dagang awak indah adoba mande indah dona badusana indah dona harapan gadang na awak kaya yona harapan badan diri sari yona hoyo kabake ayat sari tapi gak payah nak dipagantungkan apa babini na kanan baru yona apa sari menambah bini yona apa sari nak menambah bini mendana kato bentuk itu di sinan kalau kok dipandang di mabu apa babini di mabu apa menambah bini kalau itulah nak sari tanyo menurut berita ibu terima yona hodake nyo pasar Banda Buek iyo di kampung Limau Mani di sinan na ayah babini ndak ado ibu ayah kawak lah jale awana anak dagang yona ada
sampai ayah bini baru kok sempat sakit badan sari kok damam sari anak mandi ayah indah ada di rumah kamamandena oh minta tolong ya nak itu katu badan yang ngori Tuhan oh enak to etong lamo nak perlu to bilang lamo tumpak de inyo buya malinyo pak Hotinggan Pak Sari sedang menangi yoyori jo ibunya sedang menangi jo Oto japui inyo buya malin yo di rumah bini baru sedang bersenang-senang yo mazuin Tuhan Oh sadang bersanang-sanang ayo mazuin ba itu kalau kau dipandang nak guna to etong lamo nak perlu to bilang lamo bana ninyo sadang bersanang-sanang oh nak tekan anak jo bini nak tekan anak jo mama jo orang rumah bersanang-sanang di bini muda bagalui-galui nyo baduo kok tiba orang memanggil baca ramai pak Hokot tibo memanggil batazia indaknya dari matuai Iyolah datang sampai mazuin Tuhan Oh inyo dari sampai mazuin Bersanang-sanang nyo baduo yo badan mazuin Ba itu kalau kau dipandang Oh sadang bersanang lah sanang yo Nyo sadang bersanang-sanang Tinggal sadang coy itu To japui badan pak diri yori Duo jo anak kandungi nyo Tuhan Aduh jo anak kandung inyo Abiari baganti hari Abiari baganti pakan Nabi pakan baganti bulan Lasa bulan suami nak balik Iyo lainyo buya malin Onda lama sesudah itu berhenti Onda di halaman rumahnya Calik di badan yori Kironyo malin lah balik inyo pak buya malin yo pak Hosato babalik badan inyo Latibo di labu rumah Bacu assalamualaikum menjawab badan diri yori Alaikumsalam kata yori Naiklah bang ate rumah yo bang Oh anaknya sedang lalok juo sedang lalok di bilik dalam agak saja di badan yori coabana kai buati coabana ke mamang hati seto tibo suami di rumah babuean kopi segale walau kabau tanggulo jo kopi Hoba itu sayang pak ke suami Ndak to etong lamo Ndak perlu to bilang lamo bana Ho sadang inyo meminum kopi Naminyo si buya malin Sedang mengopinya maroko Baru mengecek badan yori Onde abang dengan bana yo bang Oh sesuai kato bang ambo dolu Sesuai janji ambo jo abang Abang nak boba bini Nak balarang menambah bini Nak bataga do bang Oh tapi jangan lamo-lamo bang Abang pulang Anak taman jo bang Oh bake abang yo bang Ibu lah bang Abang dia anak yo bang Ho
Oh anak teman bang di badan abang, kau nak jual abang, anak nak mandi, kau nak jual abang, anak nak makan, kau nak jual abang, anak nak lalu, baik itu kalau Nabi asuh. Hosamanya abang nak balik tiok malam, anak menangis tiok siang, anak bertanya yo bang. Ho bertanya badan diri abang, kadayo badan yori kamayori bang, kamangadu bang. Ho salamu abang nak balik lah sebulan, abang nak pulang bau tambang hari di lapau di Sabang alabang. Bau utang bare bang di lapau sabala bapiti seseni nak ko anak bang kena balanjo bau utang juo di lapau tujuh ayori bang dapet piti yori nak ado bang karajo do bang. Honda ibo bang abang yoyori yo bang, kondak bana bang ibo yoyori yo bang, ibo dia anak bang jadi ju ibo disari. Ho anak bang yo bang ba itu kato badan yori tuan. Oba itu kata badaninyo mandanga kato yori tadi lapane badannya buya malin kurang ajapik kurang mengerti baru balik ambo baru lah baca ramah ikut baca ramah santiang ambo lai pada yori ba itu kato buya malin. Oh mandanga ketoco itu menjawe remah badan diri jori menjawe juo sambil menangi ndak mencaramai do bang badan abang yo bang. Hokot tando ado bang nangka dimakan tando ado balanjo anak indak mengecek badan yori nangka dimakan bang indak ado bare di tanah indak ado balanjo anak bang indak yu tuan. Oh balanjo anak bang indak yo ado ba itu kato badaninyo menanga kato cuy itu bertambah pane buya malin. Hojan carito pie di banyak carito jan di banyak ambola jale baru balik di pane si buya malin nyo ambil sekali gale kopi nyo ampean ka dindiang rumah badarai gale tibo di dindiang. Oh sarato piring sekalian ninyo keluar dari rumah ondanyo duitnyo barangke menuju pasar banabue nyo tarui kali ngomani nyo pulang ke bini mudo pae. Nyo balik pak ke rumah badan mazuin Amzah ba itu kalau ma badan buya malin sedang dia teonda juo tingganyo sedang baonda. Oh sedang baonda to tinggan to japui badan diri yori kok gale badarai tibo di din yang tekajui anak sedang lalu seto tekajui nyola jago tibo anak dake ibunya. Oh ibu dengan bana yo bu ho bunyi suaro badan apa marabo-rabo buat di rumah mandanga kato anak baru menjawe badan yori yo mana apa balik apa berang kebake ibu. Hoa kadayo nak badan awak baru balik apa ke rumah tiba di rumah berang-berang kamamane. Ho kamangadu yo naik kamamane minta tolong yo nak. Kamamane nak minta
tak tolong ba itu kato badaninyo ndak guna to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana oh hari bertambah tinggi juo taraso lapa badan anak lapa buai badan diri awak lapa mabuai badan sari yo bu oh mandanga kato bantu itu mandanga anak kelaparan bare indak nasi ndak ado bapiti seseni ndak keluar nyoyori dari rumah pai kelapau di sabala yo pa oh menangi badan diri ori pak hondete nampunyo lapau te oh ibu late kamu utangkan mite gak sabung kui sarato kue gak dua buah na amo kalaparan anak jak pagi te oh balon makan note ba itu kato tangiori tuan Hoba itu katonyo tangiori mendanga mainyo mengecek nampak sari mayori pak bentuknya yo bentuk menangi yo lah ibu dari sari nyo ambian pak micik nyo agi kue sekalian dia lain dak mina upik bayi 100 kue untuk anak abean mina nete agi kue agi Allah bagi anak kau menanga kato dari ete nyo ambil tangan badan ete yo pak oh terima kasih te banyak-banyak terima kasih te badayori joala jaso hoyori bale yote nak kata bangale dote jaso ete amorisi iko anak dagang harapan gadang ke suami babini mudote oh suami te babini muda ba itu kato inyo ndak guna to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana maalun saja badaninyo oh agak di badan ninyo tadi sadang nyo alala ambil mi nyo bawa mi ke rumah sampai di rumah lah dimasak ndak lama mi lah masak nyo agian ke bagi anak honde nak kandung nak sari mane honde sari anak ibu makan lami nak nambah masak iko makue untuk sari ba itu kato badan nyoco itu kato yori tadi oh mandanga kato mane nyo makan mi sekalian mencari anak sedang makan mau jelabe oh aye mato yo pae badaso banana ayasari yona oh badaso banana ayasari anak ibu awak lah jalera menompang dape apa na oh mana babini yona babini ndak ibu taga mana babini ndak balarang pokok acona pulang ke rumah Tuhan ona pokok acona pulang ke rumah ba itu kato inyo indak to bilang lamo bana ndak guna to etong lamo maalun inyo pak badani yo lainyo upik yori inyo manangi juo sadang manangi dake anak bakato badan diri anak onde ibu
budangan banayo bu kodanga katobu simaan buni dangakan di badan ibu nan ibu jangan menangi itu suratan badan awak buwe oh itu suratan mana badan awak ba itu kato anak iyolah kato badan sari kau tinggal lainnya di sinan to japui inyo buya malina sampai inyo ke rumah satu tibo di labu rumah baca assalamualaikum naninyo mazuin Amzah sedang di dalam bilik dalam mengapo di dalam bilik sedangnya mana lepon kawan tuan Tadang apa orang main bau keluar mazuin Amzah kira suaminya babalik di sinan kalau dipandangnya jawe jo Waalaikumsalam naiklah bang ayat rumah oh satu tiba di hati rumahnya buean kopi sekali bakato bang mazuin bake abang dak jadi balik ko bang badan abang dak pulang ke matuai bang oh mandang kato bantu itu di sinan bakato badan malin baru balik baru dimazuin inyo kawak laman caramai awak lokok carama nangkanyo aja santiang awak lai padoinyo macam-macam nanyo sabui nan tak kemungkin nanyo bilang kato sampai serupa itu maalun badan mazuin Amzah bertambah merapi dakik malin onde abang dengan bana kalau cuy itu bini abang kok merasa ndak aman abang balik buli abang ndak pulang-pulang kapan para lu caraikan saja bang kapan para lu caraikan saja mama zuin ado dake abang mazuin bang nakama bean abang buruk yo elok mazuin mabean pandai merayu badan mazuin ba itu kalau kau dipandang oh mandang kato bantu itu tunggu dulu dia gak sebulan atau sebulan 2 bulan kondak jo baru ubah tingkah lakunya usia bi oh dari rumah dia narinyo saritu naninyo pak badan buya malin serato joinyo mazuin Amzah oh basanang-sanang badaninyo basanang-sanangnya baduo nak tekana di buya malin nasib siori anaknya tuane takana doa di badannya yo nasib badan siori pak yo anaknya nak takana di badan inyo indak tainge seketik yo di sinan kalau kau dipandang indak to etong lamo-lamo nak perlu to bilang lamo abi hari baganti hari abi hari baganti pakan abi pakan baganti bulan alas sebulan pak 2 bulan nan malin nak balik balik manan malin yo
memang nak balik-balik, nak ada balik-balik do badan malin sultan yo lainnya buya malin di sinan kalau kok dipandang tinggalnya sadang bantu itu to japui badan diri yori yo Tuhan japui badan diri yori agak diori jo anaknya nambah namo siupit sari nana-anak kandak makan yu nana-anak kandak balanyo suami dak pulang-pulang akarajo badan inyo yo akarajo badan yori yo akarajo tio hari de untuk mencari makanan mencuci kain ke rumah orang mencuci kain ke rumah orang itu karajo sehari oh karajonya mencuci kain untuk mencari bali-bari sarato melanjo anak sarato balanjo anak itu kerajo badaninyo ibu hati ndak kemain awak nak mencuci kain orang tapi kini mulai bercuba yo pak odek suami nak balik-balik dek ayah anak nak pulang-pulang ba itu nasib badaninyo mencuci kain pai karajonyo Tuhan menjadi pembantu rumah orang kok leibo beko orang nak punya rumah kok ada sambal balabi serato nasi balabi nyo agian kabake yori dapet nyo makan di anaknya ba itu nasib badaninyo oh balik kerajo pak mencuci kain dari pagi pak jadi pembantu rumah lah jam mampik mengko boleh pulang ba itu nasib badan yori Tuhan Oba itu nasibnya abadayori itu nasibnya para saya nak guna to etong lamo nak perlu dibilang lamo banatio hari sebantu itu oh ada harinya sekutiko nana risari itu malamnya lay kalau dibilang tumpak di badan anak sama anak badan yori pak oh lama lang tibo di anak lama lang tibo di anak yori taraso ange badan sari ange nyo menggigil-gigil ketakutan badan diri anak yo pak oh manangi juo pada yori onde dangan ladek bang malin balik lalai bang badan abang anak ladam bang Hodek
tadaga yo bangai sadang nyoda mampa anak yori yo pak badan sadang menggigil-gigil pak tekaji-kaji sadang lalu yo pak ho entong maimbau namu ayah entong menyabui namu apa menangi juo pada yori pulang lalai bang ho abang ke rumah yo bangai jangan di rumah bini mudo bangai oh jangan di rumah bang bini mudo juo ba itu kato badaninyo di sinan kalau dipandang dak guno to etong lamo oh paginya kalau dipandang saki anak talabi-labi nanda jadi nyoba anak baru be kotak bapiti badaninyo oh ananado dijuanyo ananyo jua pak di badan yori nyo jua pinggan nyo gale untuk mambai pak oh be anak yo pak ba itu nasi pak badan yori piti dape anak nyo bau satu tibo tempe baru be bakato mau orang nama ube bakato bidan sekali onde ibu dengan mana kok dapet kandak badan ambo bertanya bake ibu lai di rumah ayah anak bue oleh di rumah bu ayah anak mendengar kata itu menangi badan dirinya onde dengan ibu bidan ku ayah anak bu lalambe nak babalik lado gak 2 bulan yo bu ho ayahnya babini bu cik lai ba itu kata badaninyo mendengar kata itu sinan bakato badaninyo yo pak kok dapet kandak buai badan ambo kok dapet kandak dari kami pertemuan anak yo ayahnya yo bu oh saki anak ko nak cik sajo indak damam biasa sajo tadaga kaya yo juo ba itu kato bidan sinan menjawe badan diri yori jadi bu kato badan yori yo pak oh indak to bilang lamo nak paralu dia tong lamo nanube sudah nyo ambil nyo bawa nak babalik menangi juo ho sadang jalan yo pae yo nesari ya nak mane yo na ho cegak lalena dari sakina ho cegak lasari anak ibu libola na bake ibu kok lama juo sari sakit kok kemencali apa ke rumah bini mudonyo nak talok no nak di badan ibu yo nak ho beko sampai nak ibu kasinan beko tibo ditampe apa kanai berang beko ibu de apa mamue malu nak ho badan ibu yo nak lalai nak badan sari sehat lah sari anak mandi ba itu kato pai tangi ori tuan oba itu kato tangi ori nak lamo doinyo di berjalan sampai ke rumah badan inyo anak ala dia ube inyo menangi dake anak menangi hota isa pae
adik lalai bang ya bang yo oh badan abang badan abang anak laki bantu iko anak mahimbau namo abang anak tada agak bang diayanyo dapet abang yo bang oh nak balik bang balik ona abang akadayo badan kami di siku anak dan agang kami bang kama ngadu arak penggangadang kama ke abang dapet abang coy kopu loyo abang Kasiala sayang yoyo di bang orang kualan pulang makudo oh abang yone bang one anak laki banget di rumah ate rumah abang sanang bang jobini mudo abang bang anak guna datai tang lamo inyo menangi jo aye mato badare mau jalabe aye mato na sedang menangi nyoate rumah baranti ona di halaman rumah seto baranti ona di halaman rumah tadanga orang maimbau
O keluar badan diri yori seto keluar badan yori kira suami lah balik inyo pak badan suami inyo yo pak. O ala la balik malin sultan la balik si buya malin bakato inyo sekutiko la balik apa na. Ho badan yo anak ibu yo nak la bali apa anak ibu iko apa nak nalatibo tadanga di badan anak tuan. Ho walau nyo anak sedang ditampik tidur bantu itu tadang apa la balik coy itu angin badan anak duduk lah anak. Ho dari tidur yo pae main bawa apa badan inyo tuan. O main bawa apa badan inyo maalun badan stiri sari satonyo imbau badan apa la datang buya malin sultan seto la datang dake anaknyo ambil apa nyo pagusi. Onde apa sayang nyo sari o apa sayang nyo sari lamo bana apa balik la sakit sari pa. Ho anak apa yo pak lasaki anak ditadaga baru iko apa babalik ndak sayang do pak apa kasari pak. Oh menang katoco itu di sinan kalau kok dipandang labangi lo buya malin sultan anak jo mandenyo samo sajo lah kurang aja kaduo nyoba itu kato. Oh malin sultan pae olah kurang aja kaduanya itu kata malin sultan. Oh inyo la berang kanaknya mencalinya apa nyo berang baru bakato badan yori yola mane dari sari. Onde nak kaluang sari na ejan mengece nak talabi-labi apakan baru balik mana na Oh apakan baru nak balik mana ndak elok nak cuy tuala menang katonyo dari mande menangi juo badan sari onde ibu sayang nyo sari bu. Oh mangko mangecek bu bantu itu bu ibu dengan labu katot sari. Oh sari sayang kawake apa sari temanyo bu saja dulu dapet kini. Oh apa merang yo bue mungkin de ala bu babini mudo yo bu.
Oba itu katonyo tangiana menangi marato badan. Oh diri rio pai ode sari anak ibu yana. Kok damam nak yo sarato sakit baola sajo lalu nak ditampit tidur jangan mengecek yo mamue ibona hati ibu yo nak mamana na ibu katsarina kok le sayang yo nak sari bagi ibu jangan mengecek rupo itu mamue ibu yo nak hati ibu naik. Kode inyo pak badanyo yori menangi rupo itu bakato buya malin sultan dak kadiam kalian keduanya ko dak yo diam keduanya busi beko dari rumah ko rumah mandeamo wa itu kato malin sultan. O mandanga katonyo di suaminyo ambil anak paknyo pangkusi diam lalena seribu diam lalena badan anak ibu yona. O jangan menangi nak nangi yo kok sempat tahu nak badan awak kemawak kekapai awak nak ado dona badusana dona. Awak disiko anak dagang kok mandi lo nak nasib dibilang bapa indah memande indah ibu anak yatim piatu nak. Oh indah jalele alamat tinggal nak tahu alamat rumah mana. Awak disiko ya le menompang yan sarina. Oh menangi yo nak ibola nak bagi ibu yo nak. Oh ibola nak bagi ibu wa itu kato badan yori naninyo menangi badu bantu itulah dia mana di menangi lah baranti sari menangi opa. Hoinyo tu kalau dipandang sedang di dalam bilik dalamnya lalu anak-anak sekali terkaluk badan diri sari baru keluar badan yori. Ho mangecek kabake buya malin iyo kabake suaminya nanapa dari sioma dari sari opa. Honde dangan lade abang danga kato bang simaan buni nda elok kana do bang bantu itu yo bang. Ho abang kan jale tahu yo anak taman yo bang. Ho bake abang yo bang dapet kini abang cuy itu akadayo anak awak bang Oh alakadayo nak badan anak ba itu kato badannya diri yori mandanga kato cuy itu baru bakato buya malin sultan. Odanga diori pi elo cerita jangan dipabanyak kau nak sanang yo badan ambo nak suko yo tingkamu boleh barang kepi ati rumah tinggal rumah gadang nang kopi. Tinggal rumah gadang nangko ba itu kato badaninyo sedang coy itu kok dipandang ona ninyo badan siori ndak ado do mengecek lainan malam semalam itu
satu hari ado pukul 9 meningkat pukul 10 menjawe pukul 11 kau tumpak de inyo sarumanyo antaro yo ripak tumanyo yo sisari sarato buya malin sultan la lo sarumanyo takalo inyo honan saruma otak kalau badan dirinya tinggalinyo sadang lalok tojapui bini buya malin onan bini nang kaduonyo nan tinggal di 5 umani namonyo mazuin Hamzah anggaran pukul 11 malam inyo pai keluar pai ke kafe di daerah Pondok opai ke kafe di daerah Pondok kerana malin sultan nak di rumah di itu badannya pak sekutiko ondak kuno to etong lamo co itu bana mazuin Hamzah latibo di kafe dake Pondok ukuran balagu kabalagu co itu kalau dipandang ukuran menyanyi kabanyanyi ondak kuno to etong lamo agak sajo di badan mazuin Hamzah babaliknya anggaran pak setengah pe kok pulang la minum Tuhan kok pulang lah minum ba itu kalau kok dipandang tiba di rumahnya lalu coy itu badan mazuin Hamzah indah to etong lamo bana abiari baganti pakan di sinan kalau dipandang kau tinggani nyopak sadang coy itu to japui buya malin sultan sadang di daerah Matuai oyo di rumah badan yori tibolo wakatu yo jangkonyo baru balik kali mau mani Tuhan baru baliknya kali mau mani nyuaca ondanya babalik nampak juga di orang kampung mencibir orang kampung memandangi buya aju oleh iko namonyo lah buya pasir kata orang kampung awak selaku alim ulama orang tahu di dalam kampung toko adolo orang kematian awak jo di orang nanti panggil kini ko karajo nambah buwe indak bau tak jo babana Tuhan indak bau tak kodo jo babana ba itu keto badaninyo ndak guna to etong lamo ndak paralu dibilang lamo maalun pak sajo badaninyo agak di badan lamalin sultan nyo marah kalimo mani sadang bajalan onda tadi ade inyo malin sultan nyo bawa dari rumah badan yori nyo bawa tas sebuah dalam isi tas tu cuma alun yo adonyo caliet hondak lamo do kita bilangkan sampai ke daerah Limau Mani
Olah tibo di laman rumah, seto tibo di laman rumah, lah nampak dimazuin zaman so suami, lah bawa lihat Tuhan. So suami lah balik seto tiba di labu rumah baca assalamualaikum menjawab amam zuin hamzah alaikum salam ketoinyo olah naiknya kate rumah lah duduk dekat kursi ayat tak di atas mejanya buat diam zuin hamzah. Oh minum lalai bang ayen aku pakai bit abang balik ma abang aku dalam bit ko mandanga katoco itu. Oh mangkombo bao mazuin ai bit nan ado ikoko sure tanah sarato jo sure rumah peninggalan ranggai ambo bekonyo ambie di siori die. Bekonyo ambil di siori ba itu kato badaninyo mandanga kato co itu olah sana ngati mazuin hamzah iyo lo mabang kato mazuin dialah mazuin menyimpan di lamari mo simpan sepi tanah po simpan di lamari. Oh elo bang biarlah mau simpan di lamari bang elo mandanga katoco itu. Oh jadi mama zuin katonyo buya malin alanyo simpan di mazuin. Alanyo simpan di mazuin tumpak deinyo sure rumah sarato serapi katana lanyo baho masuk biliknya simpan dalam lamari antara malin sultan aja mazuin bagalak-galak ate rumah bagalui-galuinya baduh. Oh nampak di orang sedang lalu nyuci bian dirang na banyak buya loko iko namonyo. Oh bagalui gualui ate rumah awak selaku orang pandai awak selaku orang buya bagalui lo ate rumah buya kelerah kata orang banyak Tuhan. Ada buya sabantu iko gak barampe orang lah kacau nagari mah kata orang memandang ba itu kata orang namanya naninyo kalau dilihat basanang-sanang lah kaduonyo bagalak-galak late rumah kok makan lama-lama kok minumannya ba itu yo dari kopi lah kate talu dari tetalu lah kajus pokat dari jus pokat kajus tomat. Oba itu inyo membuat ate rumah coy itu banapak badan mazuin hamzah basanang-sanang nyoba duo
Kok makanan cukui di hatinya, buah-buahan kadimakan limau, ado salak, ado apel, ado jeruk, ado itu kalau dipandang cukui de inyo hati meja untuk makan kedua-dua. Kok sama kalau dipandang macam pakan nasinya, gulai ikan pun ada juga, gulai ayam pun ada juga, goreng ikannya ada juga, goreng ayamnya ada juga, randang pun cukup sekalian, itu kalau badan mazuin. Yo ado de inyo pak dibueknya, nyobuek di hati rumah, di maloi ndak kekado, kok sempat membali pekan nasi, di balinya sambana nado, kok dibalikan banyak, kok alun nabi kan bagoriang, alun nabi kan bagulai, masuk ke kulkas ikan tadi. Kok daging itu pulo, kok ayam itu pulo, basanang-sanang buaya malin sultan baduo yo mazuin amsana nana indak tekana Tuhan. Nana indak tekana, nak tekana nak jo bininya, nak tekana nak di rumah lah jale bini anak dagang harapan kebake awak sebantu itu pulo. Tinggalan pa inyo buya malin sultan, to japui yori jo anaknya nambah duo jo piak sari sadang di hati rumah ju. Baduo inyo hoyo anaknya pae. Pukul sabale meningkat pukul 2 bale. Anak sedang main-mainnya di teras rumah, sedang bermain-main juga, nampak orang menjual goreng, menjojo goreng orang membawa. Mai mau anak kemandenya, ne mande sayang jo awak, mande sayang jo ambo. Balian goreng mande badan awak, itu kata badan anak. Anak menanginya minta goreng menangis, sari minta goreng menangis, kebakek mandi di sini anak diambilnya nyumbu anak pak di badan yori. Onde sari anak mandi, sari sayang jo mandi, namu mandi nak membalian goreng jo apa goreng ke di Bali mandi ndak dona. Waduh bapiti dona. Mande indah ado bakit piang jual mande bali goreng jual goreng mande bali kok kabau utang nak kadape urang menjojo awak nak tahu ba itu kato hotangi ori opae tadanga di urang di laman rumah baru bakat apa nan di laman rumah. Onde nak kandung nak sarina onde sari cucu kakek, onde sari cucu nenek, ambil lah nak goreng nana luai mau lah nak goreng na lewat, biarlah kakek ke membayar, biarlah nenek membayar yona.
Mandang kato bantu itu nyoka jago yang di anak nampak di badan diri yori ke dalam jatuh. Oh aye mato yo pa nyo ambil goreng di anak yo pa. Oh anak mambik nak lo pandai cik yo dua ampek buat sekali nyo ambil tak bayar apa ampek ribu kato badan apa tadi tukui mana gak 5.000 kato apa. Oh nyo ambil goreng 5 buat selesai goreng diambil nyo barulah datang badan nyo diri yori tiba lah yori dake apa de apa nanelo hati yo pak. Oh babali anak-anak ambo goreng ya pak. Oh terima kasih pak banyak-banyak. Ku ando pak butuh badan awak. Ku ando pinggan pak kadis cuci. Atau nyo baju nyo pakaian nang kadis sasa. Biarlah yo mawa menyasan pak. Oh biarlah yori pak mencuci. Anak pak elok kebake kami. Terima kasih pak banyak-banyak yo pak. Oh terima kasih pak banyak-banyak. Baik itu kato badan inyo. Jadi nak kato badan apa. Nak kaitu lodo nang kadibayar. Apa ikhlas nak membeli anak-anak. Dan itu jangan disabui-sabui. Baik itu kato apa tadi. Oh maalun sajo lapak badan yori yo baduo yo anak nyo nambah namo si upit sari nyo bawa anak masuk rumah yo pak. Oh pintunya kunci dari dalam ndak ada nyo buka lain takwi jo anak keluar beko nampak lo balik orang menjojo kue jual kue kadi bali ba itu kato hati ori. Onde nak kandung sarina makan lah goreng nak nambah bali. Ba itu kato yori tuan. Oba itu kato inyo nak guna to etong lamo. Oh nak para lu to bilang lamo bana. Abiari sari itu abiari baganti pakan. Abi pakan sepakan itu. Nani nyo tatap yoco itu. Suami nak balik-balik Abi pakan baganti bulan. Alasa bulan 2 bulan. Suami nak pulang-pulang tuan. Oh suaminya indah doa pulang-pulang. Ba itu kalau kau dipandang indah to etong lamo. Dan tak ada suami balik-balik akar ajo lah bacubo di makan mungkin dapat makan yo di makan mungkin dapat piti asa jan maliang yo marampo asanyo lahi cucu palu. Oba itu bana katoinyo karajo yori ndak mamantang untuk mancang hari makanan anak tuan. Oh untuk mencari makanan ada harinya sekutik konaninyo badannya diri yori duduk di dekat rumah orang sabala bertanya orang sabala rumah onde nak kandung nak yori kami. Onde yori anak kami ndak ko yori ado berang ndak berang ko kepada ke buya malin ndak betaga dulu inyo babinina. Oh mandang kato rupo itu onde tek nasabala rumah lah sambo anggap sebagai induk sabantuk mande tek badan ambo. Oh sabantuk mande badan yori lai dulu tek awak kamanaga tapi bang malin berang-berang yote.
tapi Buya Malin te bangi-bangi kau ndak dape inyo babini inyo mungkin mencampaan kami kanyo usia kami di rumah ba itu dalam te caritonyo hokoknyo usia te kami di siko kama kami kekapai kami ndak ado dote badusana te oh ambo ndak ado dote badusana mande indak bapak indak dusana indak sorang juo bakakak te badan yori indak badik nan jauh bana yote hoa kadayo kami nambah dua kadayo yori yo anak ba itu kato badan inyo jadi asajo karajo Buya Malin karajo indak te kabataga nam pokok kami te hojanyo usia yo te ba itu kato badan inyo Tuhan oba itu kato abadanenyo mandanga kato rupo itu iyo lagi lolai Buya Malin la jale bini anak dagang awak ke jam loma hola bantu lai koe awak kejam lo bantu iko indak bau tak jawabana onda ada tak ada seketek jua itu kata badannya oba itu kata badannya di sinan kalau kau dipandang nak guna to etong lamu oh di sinan kalau dilihat maalun badan lajiri yori duo josari anak inyo tio ari awak la susah hokot tibo pa ari kasiang sari de inyo pa anak badan yori oh kadang-kadang anak nyobao anak bakarajo ba itu nasib badan yori Tuhan oba itu nasibnya badan yori di sinan kalau dipandang tinggalnya sedang coy itu otot tinggalnya sedang menderita jo anaknya yo pak otot japuinyo Buya Malin Sultan sedang di rumah bini barunya yo di daerah Limomani oh di sinan kalau dipandang kalau usaha Malin Sultan manandoanyo sayang bakik mazuin la ado lapau ketek-ketek Tuhan
Nyoboe lapau di laman rumah kok tiba di hari malam orang asik main domino ado juo bagai main ko atau aye ba itu kalau kok dipandang sama laki mato mangantu oba itu buya malin sultan o di sinan kalau dipandang ado harinya sakutiko o ado harinya sawakat itu agak sajo di badannya tu mama Zuin Hamzah onan malam semalam itu warang lah pulang ke sadonyo tinggal lainnya nambadu mangece Mazuin Hamzah Tuhan kata Mazuin Hamzah onde abang dengan bana dangakan bana di bang malin hodang kato bang simaan buni yo bang kok dapet kandak badan Mazuin kok dapet kandak dari hati kok leilo suko badan abang kok kaindak kemangaju na Mazuin indak lo berang nanawa indak dorma bang ke kamar abang kok dapet kandak diambo abang duduk di lapo kopi abang membuian kopi orang kok karano membaca bang abang lagak kurang carikan modal badan Mazuin malapean piti ambil 1 juta bayi 1.200.000 yo bang pokok sebagai 1.100.000 atau nyonyo dia ambil 2 juta membayar orangnya 2 ampe ba itu kato badaninyo ado juo masukkan piti bang oh ado juo bang kemasukan piti tapi itu bang modal bukan sekete ndak bisa modal tangguang-tangguang karena orang meminjam minat seorang adang-adang sampai 5 adang-adang sampai 10 yo bang kok lah tahu orang awak malapian piti tentu banyak orang meminjam madona meminjam bagai 2 juta dojo sampai juta dojo 3 juta do sampai 10 juta itu perlu modal gadang bang oh itu perlu bang modal gadang mandanga ketoco itu oh di sinan kalau dipandang oh kok itu dia nama Zuin kandaan tunggu sebentar dulu dia oh menunggu Mazuin dulu gak sebulan yo 2 bulan kini abang usia dulu badan siori abang usianya dari rumah niat di hati dia badan abang nan abang kama usianya abang dak nioinyo lai kok sempat inyo tahu si rumah mandeka abang gua boleh itu hoka untuk modal madi boleh itu kau untuk modal menang ketoco itu oh baru bakato Mazuin Hamzah kok rumah jo tanah bang jua barabana lah bang rumah rang bang Mananga kato rupo itu baraba loko kato Mazuin kok kini abang nak menjual 100 capek orang membali dia oh mungkin
kini nak bertanya do orang membayar peti ba itu kata badaninyo paling randanya dia gak 150 yo tanah selawe itu ba itu kata badaninyo oh tanah lawe rumah lagadang mandanga kata coy itu kok iyo lai bang anggaran 100 juta atau nyo sampai 150 lai itu dape yori mama awak modal bang oh jadi kok iyo bang nana moyori bini abang kabang usia tua bang agilo tu inyo piti mandanga ketoco itu menjawek badan dirinya tu mamalin tadi odangakan mana dimazuin bagi baalo piak yori piti kok lah di usianya dari rumah abang talaan sekalian abang dak nio hoi nyolai dia abang nak ni odoi nyolai nak kambo agi piti sasenjo anak kadiagi serimijo ba itu kata badaninyo kok mati lah mola dia menanga kata rupa itu lasana ngati mazuin Hamzah disinan mazuin Hamzah onan malam semalam itu onde abang dengan banayo bang hokok dengan ade abang kata mazuin hokok lapa bang majan takwi makan mau buat ulang bang makan balik kepada darah bang telur ayam kuah kabang buen abang goreng dadar talu boleh nak lama makan abang bang oh desinan kalau dipandang naninyo ndak lodokan ndak makan dek pandai mazuin Hamzah ona ninyo buya malin sultan nyo sadang duduk yo nyo buean sekali tetalu datang justo mati bopai tetalu datang justo mati bo minum labang tetalu nangko iko justo mat bagai untuk abang bulu segor badan abang apa itu kato badaninyo omandanga kato coy itu bertambah sana ngati malin sultan raso diambung ciga raso di ponca anang pokong raso di bibir tepi cawan la raso di liau duyanangko ba itu bananyo buya malin sultan sanang hati ndak tawado nyo bujuk pak dimazuin Hamzah ba itu bangadan ola malin latadi
bujuk dimasukin Hamzah itu banai nyota nak guna dia tong lamo nak paralu to bilang lamo bana ma'alun saja badaninya na malam semalam itu ala tidur badaninya tidur badannya sekalo lalu hari siang apa tanda hari kesiang bapico murai ate kayu bakuku ayam lah dalam kandang dak siang hari dek murai dak siang hari dek ayam tanda-tanda hari kesiang badara badarum darum bunita miang rambalari latas singkok bantuannya ambun ampie kata bipa homatoari hampir katabi matahari itu kalau kau dipandang nan pagi sepagi itu menggigil karyang pak badannya tu mama Zuin Hamzah badan teraso indak sero nak sero lai perasaan badan teraso ange dingin bekato badan buya malin Oga angek madik badan adik mendanga kato cuy itu yo bang badan awak gang angek dingin dia lain dak bang kadai dibuka bang dia indah bang kadai dibuka abang jangan jauh-jauh jo nak dake mazuin badan abang yo bang Hojan jauh-jauh lo abang nak mazuin Nanta bekwado minta air Antanyo kanda minta minum Ba itu kato mazuin Hamzah Homananga bininyo nama ngece Iyo lah bini buya malin sultan Pakatonyo malin sultan Jadi dia kato si malin tuan jadi dia kata malin sultan Nana bang indak ka jauh-jauh Ikom abang nakik badannya tu masih mazuin Inyo duduk nakik mazuin Inyo tu sadang lah duduk juga Inyo nan sadang duduk Indak to bilang lama bana Disiko kalau dibilang Bakato mazuin Hamzah hari ado pukul 10 panek-panek bang tangan mazuin Mandanga kato coy itu lanyo uruinyo di simalin lanyo piciknya di malin sultan yo pak sudah memicik tangan barunya kaki nyo kaban panek-panek bang bati badan mazuin picik lo bati bang badan Zuin yo bang Mandanga kato rupo itu agak dek inyo malin sultan agak dek malin sultan tadi bini kesayangan bananan sakit mati-matian mabean tuan mati-matiannya di mabean Ba itu kalau kau dipandang nak guna to etong lamo nak paralu dibilang lamo bana dek lamo bakal lamo anak biari baganti hari lah sehat badan mazuin Hamzah
Olah sehat badan dirinya Magalak-galak jo malin sultan Olah bagalak-galaknya Te rumah bersanang-sanang Keduanya Sanang-sanang keduanya nak tabado sanang dalam hati sejuk di dalam pemikiran sunyi di dalam kiro-kiro itu kalau kau dipandang oh nak guna tetong lama nak perlu dibilang lama bana oh di sinan kalau kau dipandang hari bertambah lah tinggi jo tumpak deinyo buya malin alam mulai manggale kopi tuan alam mulai balik mengalih kopi ba itu bana kok dipandang nak to etong lamo nak perlu dibilang lamo bana Oma alun saja badan inyo tumpak di badan malin tadi yo lainyo muya malin naninyo karajo mengalih kopi siang yo malam duduk di lapau Oko inyo mazuin amza karano modal ado seketek lanyo aja malapian piti ado nama minjam 500 ado juo nanti 300 ba itu inyo ma mazuin Kita tinggal nyo malin sultan tinggal buaya malin sultan dua jo inyo mazuin amzayo di daerah Limau Mani Oto japui badan siori yo labini malin sultan dan tinggal di matu aye nama uni rumah mandenyo Oh agak di badan yori tadi sadang di rumah kok dipandang dua Johana kan luangi nyopai Oduh jo anak kandung inyo nambana musiu pisari di sinan kalau kok dipandang anak bertambah gadang juang anggaran bau muapa ampe tahun lebih kemandake kelima tahun onde mande dengan mana aku apa mande sabananyo Ba aku apa badan awak mangku apa nak balik Mamangku apa mandi anak balik ba itu bana kato inyo itu katonyo badan anak sinan bakato badan yori onde nak kandung danga bana dangakan bana di anak mandi kalau apa nak ditanyo jangan ditanyo nak tanyo juo apa sanang yo bini mudona apa
Asanang nak jo bini mudo nak katakana do nak badan awak Baik tu bana kato badan yori Mandanga kato dari mandi manangis sari anak yori Tadanga kato Indak to bilang no bilang lamo nak paralu dietong lamo Oh inyo nak kok dilihat manangi jo nak ke mana tekana ya badani inyo oh Tuhan Oh tekana ya badaninyo sampai hati ayah kasari Ndak sayang do seketik jua ndak ada tekana kayo kamandai nak tekan nak kawak coy tuju coy tu kato badan sari indak to etong lamo nak paralu dietong lamo anak nangi jo Ode anak menangi juho sedang menangi kok dipandang aye matu badare-dare mau jalabe aye matu majatu cie la jatu duo ba itu kalau kok dipandang alat tangi badayori onde abang sayang joyori Babini nak bang awak tagah Babini nak yori larang Tapi aco balik ke rumah Anak main bau namo abang Anak maimbau mabang mo abang anak maimbau abang juo ba itu kato tangi nyo aye mato badare-dare onak kaduang sisari mane jan manangi sarinae jan tangi talabi-labi ndak kalamo ayah baba liat Manak kalamo rona ayah baba liat ba itu kato badan mandi Menangak kato bantu itu jawapan badan anak iyo lainnya piak sari Onde mande dangakan bana di malu awak mande nak manangi Di malu nak kamarato ayah
ndak ada pulang pulang oh ayah nak ada pulang-pulang dah ibu ayah kasari oh ndak ada sayang seketek jua itu kata tangi anak mendengar tangi badan anak ibu hatinya pak badan mah aneh pak nak kandung na sarina jan menangi jualena anak mande kok lapar nak bawa makan kok awi bawa minum jan menangi anak mande mande oh sadang inyo menangi ju sadang menangi nangi bantu itu tinggal sedang menangi tojapui mainyo malin sultan oh tojapui buya malin sultan maalum buya la malin sultan dijapui di limau mani nyotu dakek bini mudo basanang-sanang lah nyobadu bagalak-galak kaduonyo oh bagalak-galak kaduonyo di sinan kalau kau dipandang indak to etong alamu bana hari bertambah patang juo patang bajawe dengan sanjo sanjo bajawe dengan malam hari ada pukul 8 maningka pukul 9 ninyo di kadai la badan malin tumpak dai inyo la si mazuin ninyo tu ada la te rumah ninyo ada di ate rumah nang kiro badan si malin ninyo di hati rumah menonton juga karena nyo dake mko TV malonyo menonton nanape ado di tangan netong SMS jo kawan nyo nanado di kape pondok ba itu bangadan olah si madu ini Entong SMS melalui HP baik itu badan si mazuin oco itu inyo di muka TV perkiraan badan si malin yola muya malin sultan yo sangko menonton oh
Onyo sangko menonton yo nak nyokiro lo sebantu itu sebab inyo tanang dipandang. O tumpak di badannya Buya Malin Sultan nyo tarui duduk di lapawari batamba malam yuna malam semalam itu hari adu pukul sabale meningkap pukul 2 bale. Hari ala pukul 1 malam lanyo tutui kadai di malin nyo nangai kate rumah Tuhan. Onyo naik kate rumah maaluninyo mazuin amzadak santiang badan dirinya setoti bos Malin Sultan lah duduk dekat kurisi. Ote talunya buyan sekali terletak tetalua di hadapan sarato justo mat pak. Ho sekalian yo pak dalam perkiraan badan Buya Malin sangkuatinyo sayang tertuntung sangkuatinyo sayang panu ndak ada lain pada inyo. Ho di sinanyo bertambah yakin bertambah percaya pak Buya Malin Tuhan. Obat tambah percaya Buya Malin di sinan kalau kau dipandangin tak to etong lamo nak para lu to bilang lamo bana. O di sinan bakato badan mazuin onde abang dengan bana jan berang abang kamazuin jan bangi dak kabake zuin mangecek sabananyo. Ho tadi mazuin bang balik managi calik dia bang tagian dapet datang ko banyak piti dah kok banyak modal badan awak balik pek gando piti kita bang O balik pek gando bang piti awak ba itu kato badaninyo coy itu kato mazuin. O kok dapet bang kandak mazuin kok dapet kandak di hati kok dapet pinta badan ambo laki carian mazuin modal boleh balabie piti awak bang boleh balabie piti awak coy itu kato badaninyo mandanga kato coy itu lesabana dia kato mazuin calik lah dia bang kau nak percaya dulu piti mazuinnya bang 3 juta balapian ketek-ketek kini lah jadi 6 juta calik dia abang piti bukan bang yo bang. Ho mazuin dak baduto do bang bagi abang calik de abang piti nambah lape lu lamo do bang malape piti la balabie bang. Ho untung piti yo bang po lagi modal ko ado 100 juta atau 150 nak kesampai lo 3 bulan bisa menjadi bang 200 bang Oh bisa menjadi bang 200 mandanga kato rupo itu. Olah sanang hatinya Buya Malin kalau iyo dia sebantu itu barisu abang pulang ke Matuaye. Anggaran pukul 1 balik atau pukul 2 balik siang hari besok inyo diusir kok lah tahu usia dia dari rumah dijual Mazuin Olah untuk la modal
nang kato Buya Malin nyopalu badan Buya Malin nyopalu Malin dimazuin sayang bake abang mazuin sayang bang bake abang sampai mati abang mazuin mabean di siko abang salamonyo bang di siko abang bang salamonyo mandanga katorupo itu sanang hati ndak tawado raso di ambong-ambong ciga raso di poncaan pokong raso di bibit topi cawan ba itu kalau badan Buya Malin di malo indak bantu itu bini rancak sebantu itu jange putih tinggi sama perambut kuning bantu rancino di malonyo indak kakak sayang ba itu kalau dipandang na malam semalam itu ala lati dua sarumanya Tuhan lati dua nyo sarumanya sedang nyo tidur kau dipandang nak lamoi nyo sedang tidur sekalok lalu hari siang apa tando hari kasiang di sinan kalau dipandang tandonyo hari kasiang bapico murai ate kayu bakuku ayam dalam kandang dak siang hari de ayam dak siang hari de murai tando hari kasiang badarum obuni tamiang arang balari tasingko bantunya ambun nampi katabi mato hari Tuhan hampir kata binyo amat to hari nam pagi sepagi itu mazuin ala la jago naninyo Malin jago juo la jago pulau Buya Malin bakato mazuin tadi onde abang sayang mazuin kok masih mengantuk juo janyo abang jago ala bao lalalo masuk bilik beko sajo abang tu jago tapi kapai kamatuai kamau si badan siori mangalo capek abang jago dalam perkiraan Pak Buya Malin kato hatinya sayang bangana Tuhan kato hatinya sayang bana layo lo kato sito o nyulang lalo babali nyulang lalo ola maswe labi